seguro, sus ojos claros como ninguno y una sonrisa a flor de piel. El alma llena de orgullo, con un carácter siempre tan suyo y una manera de querer. Me enamoré al verla por primera vez. Yo, que ahora que ya nunca. Es cierto. ¿Qué? Señor, localizamos el objeto, pero es un niño. La señal del núcleo es muy fuerte. ¿No es el hijo de Tenma? Claro que no. No lo creo. Tenma perdió la cabeza. Tráiganlo. Stinger 1 preparando instrumento de captura. Ay, no. ¡Wow! ¡Se fue volando! Comandante, persigan al sujeto con objetivo de captura. ¿Qué es lo que quieren? Centro de comando, tenemos al blanco en la mira. Objeto en la mira. ¡Tará! Yo voy a devolver estas cosas. ¡Deténganlo! La Era de Hielo 3. Cosita chiquita. Ay. Ok. ¡Ay! Quédense aquí. Y tú cuida a tu hermano. Mamá no se va a tardar. ¡Mamá va por ti, baby! ¡Te tengo! ¿Qué fue lo que les dije, niños? ¿Qué es eso? Eso solo podría significar.
Mi máquina funciona. ¡Sí funciona! If you can get me out of here, you can have your key back.